Proszę, tu zaczynamy. Odkład. To malutko. Tu. Hop. Gdzie jest 1? Sam. Hop. Gdzie jest 2? Stop, stop, stop. Gdzie jest 2? Hop. Gdzie jest 3? Hop. Gdzie jest 4? Dobrze. Hop. Hop. Gdzie jest 5? Pięć. Hop do tyłu. Gdzie jest 6? Hop. Gdzie jest 7? Tu jest 7. Hop. Gdzie jest 8? Tu jest 8. Hop. Gdzie jest 9? Dobrze. Hop. Maksiu, tutaj. Tu. Gdzie jest 10? Hop do tyłu. Gdzie jest 11? Hop do przodu. Gdzie jest 2? Hop. Za chwileczkę pójdziemy. Proszę, tu zaczynamy. Gdzie jest 11? Hop. Ok. Hop. Gdzie jest 12? 12. Hop. Krok do przodu. Hop. Gdzie jest 1? 1. Hop. Gdzie jest 2? Świetnie. Hop. Gdzie jest 3? 3. Świetnie. Hop. Do tyłu. Stań. Gdzie jest 4? 4. Tak. Hop. Hop, hop, hop. Gdzie jest hop? Gdzie jest 5? Tu. Gdzie jest 5? Tu jest 5. Hop. Gdzie jest 6? Super. Gdzie jest 7? Pomalutku. Gdzie jest 7? 7. Okej. Hop. Gdzie jest 8? 8. Gdzie jest 8? Tu jest 8. Hop. Hop. Gdzie jest 9? 9? 9. Okej. Gdzie jest 10? Idziesz jeszcze. Maksiu, tam się zaczyna. Tutaj, myszko. Tu zaczynamy. Chodź. Tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Hop. Gdzie jest 9? Gdzie jest 9? Okej. Hop. Gdzie jest 10? Hop. Gdzie jest 11? Tak. Gdzie jest 12? 12. Hop. Gdzie jest 13? Nie ma 13. Nie ma 13.